Baik. Ya, WF kena nih. Foto cepat wah. Yang lugung. WF. Kita pakai mino. Mudah-mudahan ada yang amis ya. Mudah-mudahan ada yang strike. Dan strike. Kita pakai mino. Tadi baru aja udah dapat satu, tapi nggak kerekam. Dapat baby GT, sayang tidak kerekam. Kita coba lagi, mudah-mudahan dapat lagi ya. Pop. Yang ada yang bakat ben centalnya nanti lur lagi nih. Sik kan Pino? Pino? Apa? Dapat, kita ganti lur dulu ya. Nih saya cek asin dulu ya. Tadi saya lupa record ya. Lupa record itu ikannya baby GT Linet 1 ya. Lupa record, kita cek lagi. Oke. Badai guys, badai. Kita hujan-hujanan guys, anginnya kencang sekali. Belum satu pun ya ikannya naik, cuma dapat satu aja baby GT. Kita diserang angin kencang sama
arusnya keras sekali, anginnya. Kita mau berteduh di bawah tol dulu. Lumayan sih nih. Wah, jam. Iya. Kita mau berteduh dulu. Lumayan jauh sih tolnya. Ini hujan gerimis. Sampai. Ayo Ep. Di daerah Kedanganan sudah hujan ya, lebat sekali itu daerah Kedanganan. Dan kita mau berteduh dulu. Wow, hujan badai. Ayo kan, cepat. Badai. Oh, sing, nak kene tuh nak tuna. Biasa bak sumber agak tuh bang. Kene yo di. Oke guys, sekian dulu ya video dari saya tadi. Tadi diserang hujan. Wow, hujannya sama angin. Sama deras arusnya tuh loh. Tolong dibantu ya video saya dari channel Made Putra Mastika. Jangan lupa untuk di subscribe channel saya biar tambah berkembang lagi, dan juga jangan lupa juga untuk di like and share dan klik tombol lonceng biar update terus video-video terbaru dari saya. Oke, see you. Terima kasih.